قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. بدأت على جنبكم. قال رجلان شروط التي أنا في جنة لنا جمال دو يبون دو أقرب من خشوع يبون يعني سلم المتقى. إذا تنا الرجال أو يبون دو أقرب من تونغ نيا. خلي يبون كوا خليهم. باو الرجال قوامون حقوقني شروط اللي بان يبون يعني شوا. هذا يوسف بن نون أدو كالب يبون يوحنا. كيف تقول خرنكتو فلاني كالب ابن يوحنا ولا كالب ابن يوفنا خرنكتو فلاني تقول أدو يوسع ابن نون ابن أفرايم ابن يوسف ابن يعقوب يوسع ابن نون اللهم سير قرآن كي يجي يا دنا ما قد يجادون دبرني أقد بتاني كي ينغخن يوشع بن نون قال رجلان شروط لكي من الذين جلبنا سلطان كوا يمو بيني يخافون إذا كان الله يمرق من شوخ دنا إذا كان الله ينقص دنا أنا أم الله عليهما الله نيمان دي كما يكي مؤمنهما الله نيمان دي كما يكي إسلامهما إذا بني سلطان كوا دنا ادخلوا عليهم الباب إما في كنترولنا أمالكني كنترو بيت المقدس دليل ما كان يكوفا كشرو في الكلامات ادخلوا عليهم الباب خلوي كما بيت المقدس فلقا كما كان يا فإذا دخلتموه كذا روتي فلقا كيشو فإنكم خالدون والله خالدين كما كان يا وعلى الله فتوكلوا خطوا الله كما يا بني جلدانكم إن كنتم مؤمنين اللي المؤمنين كان خير يعني يوسف بن نون هذا كلمة بن يوفنا يندك ديناميكو نعم خطكم أنا ليه نعم أنا قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قالوا بين سلكان كنت النبي الله موسى دما يا موسى إنا لن ندخلها أبدا إذا كنت رأى بيت المقدس دبك نقول أبدا ما داموا فيها نا عمالقة نكون تغنم نا جبارين نكون تغنم عمالقة نتغنم كنت رأى أي فجابوا أنت وربك أي مدو أنك من نندكو فقاتل خند يجدا أنك موسى إن أدو أنك ما هذا أنك يجدا وبوك ترون من إن وكو ها هنا قائدون وكو وكان نقول يركضو الكيه بنيكنا هون لسه يوم بنيكنا هون وكو تقول تقولي رأى ودقي ليه إذا تمنا كتشيني أنا أنا كتشي يعني يلنا نكري نجمع نكيت لبرد المقدس إذا ما تقول كنا يفلنك نجيل إذا يجيلنا خشنا لأننا نريد يجيلنا كمثل الدنيا تنا كتشيني لكن يجيلنا من الدنيا كنا باو يجي موسى لنا إجاب أنت وربك فقاتلا إن هؤلاء قائدون يقاتل دارون موسى تنا كتشيني كنا نعم nanti Musa Fatimanya Haruna Fatimanya sere su yinga jote tan na kate sere kuntu Fatimanya na amma wari Yusuf bin Nun ayadina la garono baitul muqaddas ya taki Musa do warno kum fatiko na قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. نبي الله موسى كي رب كما إني كتانك لا أملك إلا نفسي
awa fofo mara yen taxin ke kitene ke ta ni me yo ki ke bani ta wa akhi adin gida harun mara yen na osro filibania kama au to harun ayan ka musa ya ka musa ni ulul azmi musa yan dalla nya ga khadi haruna ga nya annabi ni ne yuti ni sere sumi akhir na fatuna aga musa do haruna bak dalla nya ta nan ta Allah ngi da nya annabi ni ne ka fini nga sere de sere na banga kimbaka sere sumi akhir na banga musa do haruna na kambaka dalla nya ga nan ta na kafiya annabi ni ma ha au to musa ni ke fare ana annabi ni me ani ulul azmi haruna annabi ni me nyata ha musa ni ke fare haruna annabi ni me nya موسى النبي نيمه خفارنا أولو العجم يعني كي موسى قالت رب لا أملك إلا نفسي وأخي سافكي مرين تابن سلكم كم كما إذا دوبي مرين نخونا مرين شو تري كنا كم كان تيجي مبارتا أدين جدا هارون نعم نعم ففرق موسى تين كما أنن كيتي بيننا ونخنا وبين القوم أدو شرونها الفاسقين فاسقين الدنيا فافرق بما نفحكم نعم قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين مؤانقة نيركو مؤانقة فإنها محرمة عليهم 40 سنة الناس يقولون كم ولا ناتي فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض نعم بيت المقدس روينا أحرام تجني برسالة كون كم كوي تنقط السين إنترنا بيت المقدس إذا تنقط السين شونا يقال تلون يعني سهراء الكيه قلنا كتقول الكيه يتنقط السين يقال تلون نعم يتيهون يجرجر تونغني في الأرض ينقونا الله تموسى دنا فلا تأس مخشون لي على القوم الفاسقين شرون كما فاسقين كنيا مخشون يفاجأ أو كنا مخشون ديو يتنبينون غير الله رفضنا واتني يتنبينون كو لا يمكننا عليهم نبع بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين نعم التي يعني النبي من دعنا محمد صلى الله عليه وسلم يعني بس يقولنا هم بنيكوا كشرو كندو يقدم بس يقولنا هو أنا كيسي سخرا كما بس يقولنا هو لقرنغا نكيديا تونيمون دل لقرنغا نكيديا الله تفارنا واتلو عليهم نبأ بني آدم أن آدم رمون كيسان قرب بني سالقان كوكو كما يا أجني قابيل وحابيل قابيل دو حابيل يكيسان قرب بني سالقان كوكو كما يبا بلا كتتمون يعني ده النقراني كما كتتمون يقارف ده إن شاء الله ننتظر ديك ننن كبار كي كيف فهمنا ننجو نو ها قابيل دو حابيل كند الله فارنا كن الله تسا كلا يندا يكيسان كنا توين ده كوا يجي بلنا قربا يجبتي قربانا بتي فويا يجي بلنا قربا يجي دوتي توني كتلا يا قربانا تنتو فويا فتقبل من أحدهما الله دبانين تنتو فولا جاي أجن خونك هابيلا فتقولك الله بكن تنتو فولا جاي أدكن بتي فولا جاي ولم يتقبل خمرغان من الآخر يبانينا أما بانين بتي فولا جاي أما بانين تنتو فولا جاي أجن يجي خورك قابيل كنيا نجدي هابيل كنيا نخواننا كنيا الله كمشرنا كنيا المؤمنين أما جدك كمبري مؤمن كمبري كمشرة كنيا كافرين يعني أقدر وري الله قد خواننا قربان كوا خواننا قربان أقدر كنيا رجع جل خواننا أقدر خليلك بس يكون نقول شابرنا قال أخوي خواننا كذا لا أقتلنك
والله ننكرنيا دي قول انت جابي ماني قال قول انت إنما يتقبل الله من المتقين الله كننا الله نكنيا بتي لغنا الله كننا بلي بتي رغنا انك كن الله يا الله غدي بتي فلغا الله غدي تنتو فلغا نعم أنجنا ورقم من كذا ما خوتين كوا كم كذا دوغ تانو بنا نكمل نعم فإن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين هل سأقول لك أي شفنا لو جدك باتنا أتي جدنا لئن بسطت إلي يدك لتقتلني يلا أنا نكتم فوتو كاتنا أنا نكتم بامبا كاتنا أنا نكتم بوي كاتنا ننتظر كرني ما أنا بباسط يدي إليك nkefatin kite futu ndana katanga mpatin kite boyi ndana katanga mpatin kite bamba ndana katanga li aqtulaka nantinki ankar nken tankar inni natugu tinke akhafu la ankan la ya rabb al alamin alla ke be gani telefoni jukama ke khawiye wonende ko wandi mo mo ko wande maraya ma ko wande laga yani shaytan de wutumuru shaytan de toni quoi أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار إنك جزاء الظالمين نعم إنك أريد مملا أن تبوء أن ننشاجي بإثمي تنكرن دين جنوبنا بإثمي أنت تنكر كله كن جنوب وإثمك adanga da junubu fano beni dabari jillallan kutayma namulla na kusu kafnayya fatakuna na khusna min ashabin nar yalli jannaba yimben dun ko numa ma tanya fa wa zalika anda jahannaba warde jazaa'ul zalimina to ni mundano tuga de nikini nyaya to ni mundano tuga de jahannaba yimbe kiya na'am kawandi mo ama famu ama kawandira فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين فطوعت له نفسه أيمكن أن ينبغي أكاني يمكن أن ينبغي أكاني يمكن أن مخنيتندي أكاني يمكن أن تشوندي أكاني يمكن أن تشاكندي شجعته وسولته وزينته فأحسنت له نفسه قتل أخيه وجيت له نفسه قتل أخيه وسولت له نفسه قتل أخيه وشجعت له نفسه قتل أخيه فقتله يوم كي أنت أخي كرندي لك نا يامبا دانا نما غنيتو دانا نا شاكوندي فقتله وشي أخي لك الكريم علي غوني لك الكريم نفسه kabila ayonki nga yambangundi akania amakanyetundi akania asakundi akania katla akhi karinenga khonen karinenga agane habila faqatahu akusara karikari فأتبع لغري من الخاسرين يسر خسارة كيسا أتردي أتقنبنو من $1 شوى خسارة نعم فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعددت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين فبعث الله غرابا الله دخاخي يعني خاخي يلي تدبني خنك كله الغراب خاخي الله بكنيا خني يبحث في الأرض أغاني يلغنا غاجغنا ليريه كدو هنا كويندي قابيلا يا كيف نمغو بي يواري أغا شترينديني سوء أخيه ياغي جيبان كما ياغي فرنا أغا شتريني مغو نعم قالتي يا ويلتا يا يمبوني الويل بني
ya laitani ya yinete ngata la ya waylata alwayl ya yimbone ngasa ya yingalaki ngasa a azastu nke ngosi konto kundu an akuna misla hadal qurad nga nyano ko ke xaxe mo ko nga fo wariya kudon kana ka to shutrundini saw at akhi nga khijiban tenga nga khifrenga fa asba ko dilagari minan natimina dilini misana ni misiko mana ni sa kare ne yo ta mani misi kare ne ta ni misi awu tundenya yo ni ta do tu bido sika ga maka gawu yo ni ti sinu mu ma ga maka ga tiana no ba ni misi Allah da khakum fili Allah di nyamari yi khafili gaja ga me shopi ma bane ndakalla bani maka yani grante ke ko si ishogonondo ishomonya aga nyinyi jabi aga jabi ma kumenga jubono adi furekere gati ishomonga kante ga na akhiri na roku meno na dorenya na kudo na koyi kabila ya adam qawa yani habila shutuni mo ya yani fa asba min an-nadimin alla gari ya ni misana fa asba alla gari nanya min an-nadimin ni misana ya من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون من أجل ذلك كن يسبب النشدي أنا آدم رمكتي مكرين كده kenni na tuindi mene se dan ko nga nanki na mekari toni mun do ko na ko ananya na kala ku tale de mekari toni mun do ko na ko nyaya donc Allah de kenya khisan liti kata Allah farena na tuindi be sala dan ko nanki na mekari toni mun de ko na ko ananya ku tale de mekari toni mun do ko na ko nyaya kana Allah tiya min ajali jalika katabna ala bani israila o jibindi bani sala dan ko kama أنه في جاننا من قتل نفسا بغير نفس شريدنا شريكي أفتو هذا شريكي كذا كمان ككري نم بغينا تونيا نكري خلنا قندوي توني مندنا أو فساد ولا كان كمان بتبونون ديندانا يا في الأدين النخونا يعني كوي في الكفانا في كافر في كل ما سكانا في نم بغينا كري كندونتا أنا ني كقولوا سنيا أنا فتي ما كان يافي كقول شنو أنا فتي يعني فكأنما قتل الناس جميعا أنا نتو نمبغو شرنا نكري أنا وانغدا الدنيا آدم رمين شو كريا أما نا شرين شو كلن جنوب ننشفنا نمبغو شرنا نكر توني مونده كنا دنيا مومن شرين شو كلن جنوب ننشفنا ومن أحياها إذا كان يمكن تباني بلاندي خدي فكأنما أحيا الناس جميعا دونا مومن آدم رمون يمكن توم بلاندي برا جميعا شفنا لنا كما أنا شرين كشي قال لي يولي غساسا ما أنا شرين كشي قال لي يمدن غساسا ولا دا خشرين كري خيام فانخا قال بلاندي ما بلاندي فكأنما أحيا الناس جميعا نعم ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات وفاروا لي كتب بني سالكان كونا تدليل بانغان تونيا وفاروا يري كتب بني سالكان كونا تدليل بانغان أمدو فارين كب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 كbكبكbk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 b
gabe yaminu galli bari sala kan ko quoi bada zalika faruku yem palle faruku do dalile ni yem palle ina la musrifuna wala nya khemprandanga no nyaayi fil ardi ni nyen no nga nya khemprandanga no nyaayi nyen no nga na sumununte ya yom ke daga ro sigin nanya war sike a junta sigin na ma ko ake sumun ga no ko betal
amu da ken kan chumni lone hafsini kunta chumni lone warsina ni chumni no kudo hafsini kunga hiji robo nesiku ni kunyaro mana wo chumni ku warsina ni إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يسلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم إنما جزاء الذين يمون تقادين يمون كودني يحاربون الله قال أجا نلا أجا ورسوله نلا فارن أجا شربني قال الله دي فارن أجا كم كمان نتقادين نكيد saya makan Allah di faring kajang yang bari de, angana tengah Allah di nang kajang anda ko kajang, anda Allah kajang, tengah sunnah kajang anda ko kajang, anda Allah kajang, kung kamani tuwa di naman imakan tak kembali, wes awna igaile ni golnya nakadi fil ardi yendo ko fasada bunenya kama, ang di wes awna iwa fasad nanti iwa terene ko, imamna Maliki ati kullu shay'in fil Qur'ani ma'nahu al-amal. يعني وسعلها سعيها بمعنى يعني أجد مو قرآن نقوم فيها أو نقول لنا أراو نيا ترند نيجي فتي قول لنا كذا ما كان يفعل ويشاؤنا إذا قول لنا في الأرض ينقونا فسادة تبونه بانه كنت ربنا كذا كذا أن يقتل مبالغة نكريم كرندي مخبري أو يسلبوا ولا كنيسيتي نجونجي يتتمونا أو تقطع أيديهم ما كان كتو وأرجلهم أدي تانينا من خلاف النشوخ نمي نا كتتين كتو نا لتاني وغن كتو نا كتنوغن كتو نا تاتين كتو نياغو فوبوتو نا نخلو يبغنا دمو نجوي نا شوتي ياغو كوا نكري parce que kudu gollu buru ya dabare ngari ni xibaram ko sasa di gollu buru xore ya dabare Allah faare ngadi yang ngata ni mo ko bure ko am da Allah faare am tudu ngene serena sundum buna ko nya serena ka cengal sundum buna ko ci quoi kudu gollu buru xore nya dabare buru na ni tani nikiti wul ni shofi ni miya aw yunfaw min al ard moni khata bakka ni nyanga zalika andaku ke warde lahum khizyun na ke karndi mo ko bure ni de كني لنا شغمو ينا في الدنيا دون لغنا ولو في الآخرة عذاب عظيم يعني كاتني لنا لارا يعني كاتني كذا أخوتنا يعني الأراض أرنيين قبيلة يقوى كن ينقلنا لي الله فرج كتر مدينة لكن كل سلام أخوة يعني أنت المدينة نقول الله فرج ينقوى كنا فلا مدينة تنجنجر الله مدينة تأموت مدينة الله داخله كنترا أخوة خفارين دوا يا الله كن كذا بكرنا يقري مدينة تا يوشي يجانغري يكوما عن يوري من جنبو الله فارنا حكيمنا دكتورنا أجينا دكا jakkan nyugumungga gunnenga indaga nagani ni chikato gunnenga inanya nagani ni kuma kainonga ina nyogomen katinga ina mini ina nanki nyogomen businga watebe ya kenya ni jar ikadaga i nyogomen katimini iwan kini nyogomen businga ishelle nan dinko nan kato idi nagana ni kari idi nyogomen katachili watebe jamana Allah na fara intuite شايبني عندما في الجزيرة باتنا يقول كفنا لا فارن شايبني يعني يغمبان قشي مولا تكون غني سلمة ابن الأقوى يغمبان قشي أنا سيقومون نيوغومون بريا لتاني أجي بريا نانغاني سيجي كوني ني وردوكان سيقومون نيوغومون غاري إذا كموكي أجي دو نيوغومون غاري ني وردوكان كنيا لي مدينة الله فارن غدي كرمو بريكو yeki tundo tani kutuni shoki ndimya na yimbe na rendungu ni na shoti ya kunga ni jongi titi mwani kai yani
kenga fika yilla ganani igolli burenga ma jote kenga kani kada baka jabani ke yani kutta u tarikh kelima sakana yelli kelima sakana na senekal khandara kana ka karnya yilla ganan na burera ka kada ngara kana na bure ketuga yelli ya masenekal amana burera khandara kana kada baka jabani ke na yani الأرانيين يكتنا فلجا يكتنا سراكين نعم أرانيين نعم كل سنة بنياي ها إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم إلا الذين تابوا ما كان تشربني شلك جي كده نيرغا إيه مسلم يومها يتوبي كل ما شقنا يعني إيه مري اسم يومها يتوبي يعني من قبل أن تقدروا عليهم شلك لك كتير من نيرغا إيه متوبي إيه فاعلموا قنات من الله أن الله غفور الله نجنبني قبل دانيا رحيم الله نجنبني الله نجنبني قبل الله نجنبني أنت تلك هذا فنان جتا كأني ورا بايد توبي ورا نعم أكمل كونا فنان نعم باو خبري لكنا مي مغادي نام بريزانتي نام توبي نام يله كتلا خدي ورا كم أفوجي نعم كم بيجي بسيرة قال لهم منون الله ما نقولها إذا نام ينيلوما الله يامبني خلنا خمسة يامبنا يكون مكو قال لهم ده أنا وادي قال لهم موني أنا كنت وانا ده نعم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون يا أيها الذين آمنوا من منك تمولينا نعم tumulia mjani marka na dunia tumulia na katirni na tanga da kana ngai ni marka na tumulia na nyarubi fere tumulia tumulia la onyana katin kaji nyanga na trompe no kenya ninga Allah bunde mu kana kwa ya ayu alladhina amanu ya mu'minini kabeni ke katumundi tallahi nan katumundi ti Allah kitabenga nan katumundi Allah annabi nimmenga محمد صلى الله عليه وسلم أن اتقوا الله كنا الله يجي وابتغوا إليه الوسيلة كنا دوتين تندمور كتلايا الوسيلة أولى القربة دوتين تندي كنا دوتين تندمور كتلايا وجاهدوا كنا جاهدنا في سبيل الله كل نعمة كنا ندركتو الله جينا ورجيني كم مغبيا الله جينا كل كان مغبيا قدركتو كنيا لعلكم دكتكنا تفلحون قنا تقدر كتابنا ودي الوسيلة دو تينتون مغني تنياني وسيلة مكوا شكون دكان تنياني شكون كمان تنياني شكون مرا شكون كوبني الوسيلة ستة أشياء ثلاثة تجوز وثلاثة لا تجوز فالتي لا تجوز وسيلة تني سكبي إذا كانت تجسد الوسيلة بالرجل صالح na wasila nya ti Allah ko muslimu ko sire na likatai bimana na kidanga bimana kenan la ko muslinya kama kenan la ko muslinya ide bo likatai ya nalla nya kindanga malla chanda ki aju beno ko ma aju ke gesunu ken na fodde kena ken daga tanyani adonna wasila nya ti bimana dingra sennu na wasila nya na bikinto ni katala ti dingra sennu kal kaabati wal arfa wal zamzam wal safa wal marwa bimana na wasila nya ti kha sirenyen na kuma daga kwa kuma daga kuma nan ti en kama annin to no ngati kati fulani woroma Allah ko musire deba nkama ntoko no ngati kati fulani woroma nkama kenyi nginda ngati kati fulani woroma horoma ngati ngati ba wala ko musire woroma ngi
an kan nan ciro ko abo an na wor mam kita kente telle ki haramun tinyani wala dingira selu alkaba horoma arafa horoma jamjama horoma makka horoma madina horoma anda famde marwa horoma safa horoma yani horoma ngkuike anga mula ni horoma ni kita daga ya gollu be ganya anna yari ido honga anni horoma kita anke na balu yere kenga anna ke gollu ni ngati makka horoma maka horoma ma balu honga kenya ni ngati alkaba horoma horoma ngal kaba iki anke na balu yere ki nganya ga ci alkaba horoma anna ke alkaba horoma kita na tammo nganya ga ki jamjama horoma nganya ga ki safa di horoma nganya ga ki marwa di horoma nganya ga ki dimana horoma ngwa angana du to on ande be na tango ku horoma murnu tallana anken to no nga wala na gol sir nga nan wala nan nga du jara ki ku horoma nga ana harama nga ante kitana wala free nani na nanti en kama e kati fulani horoma o te sere to on ranko ko hay ne sere ci ko ko ikara an ninga te ke silandi ki woli fulani horoma nga wali ngani wali ngure ni sere be dalla ki tengania ate ngola ko fo shiro ni ke kha ken na qabra na ante ni mana ko so nyay no musilo ma libranti ani no sere na qabra es ya libranti ni ma libranti andi no ken tuwa anke no duna ken na qabra an tu mana janna mani janna aga da yalla wali ngani a ken ko ni wala ko no ko kamma ati ken ni ndanga ki ke wali fulani horoma andi nga ken silandi ki ko ke wali fulani horoma anna nya na burgumeya ki ko wali fulani horoma nga kenake ana haraman kenga anjen tiken kitana ku firi sikiyani wasila nonu be ihramu dongani ikaban dongani igante ken amma wasila nonu sikire idagan dongani ikaban dongani fa kenni du'aul mu'min salih du'aul mu'min as-salih mu'min shi Allah kum cire anan duandanga anna kenya katina nan kama anna kiya dina katina nan kama kebe ga nin tanjarana abulay shak infirmenya ni ari atifa tele tunisia itele tournoi mama ti tournoi ni senya ni karate kanyani atore abulay shak hara telefon ni mo ari ko za go aki papa atinke ba tele tunisia o tele tournoi ni ati papa la nya gina ngami médaille kitana nki en kama angana médaille kinen parce que dindro burun kama dalla nya ado médaille d'or nen médaille de or ngi ko tena na sa xara ko ina médaille ado lamburu mani kundu ikaro ko sin kumbia ari shukolma ablay shek ya xane ko xani dartet ato ni santal chrétien kania ka kutubu igna ni jarna itini nan nyanka ma chupanu ganin kitanyaraga escalier ni ina ya khadure ni ninja mais santal ari ninja ran chokol ge nyaka makota su idi utu contrat nya me idi wara ari ati papa ati do ko ko ngi ke santal ngi le kundu asire be gindro no ko Allah ga na santal saga ni kaka dante kia aga ko e baka yila uti saga ni kaka dante yani cheresu andalla kinke ngana ngana Allah khi Allah na nyumu baniya donc Allah ko mushiren duwawu fonti kenna kenni wasile be adagan tengeniya filandi anni negare golli shiru be ni tabari an ci kun tengiya ando Allah na xana ko bi soro ko fi sikki be ga demurono gidinga men no xoma yani gidingul nga fo la kan tiya iran te to no bakano kebe sere raga ta fumbe to soro sikki an ta te kenyon to no ide wasila nyamane ki golli shiru nyara awri ya bi shali nan no xoma ni ma kala kala ya bi shali nan no voilà donc Allah da gidan be gidat ne kiman ni soro i golli shiru na kenafe ke ka daga tanya ni fonte ke khaya sikandi bi mana sere kadi anan duandanga anya khenai aya khenanga antro ngai atro nganga ani kitumutu aga duangandanga aga duanganga tin amin ankin amin bi mana Allah ko sere khari an ce gunte na ko sere ke ka daga tanya ni fonte wala wasila ku fini sikani daga tanya yani fini sikibami ku ngam to ye kabanta كان التي يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا الوسيلة وابتغوا إليه الوسيلة
وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب عليم. إن الذين كفروا سربنا كفروا الله نن كفروا الله كتابه نن كفروا الله النبي محمد صلى الله عليه وسلم. نعم لو أن له ما في الأرض جميعا فوفو غني نيكنونا الله غنا كيكو نيغي دانا نابري الله غنا كيكو نيغي دانا كانيدو خالص كله ومثله معه نني لا ندبلن كبي ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة. إغناتي يمكن ما وشنا كيكن نابرو غبغبي الكمان كوتا نان قتلنا ما تقبل منهم أن ترجعنا جزيا الله أن ترجعنا جزيا أمنا نيجي نتكلم نابري كل كنا الله ما كنا أنت لنا دولي برني كنا برني بقى جانا با ينان كتير نان تلا بتا أنك أفريم الله كنا نكلا نجلا الله عندك كنا نو كنا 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 نبا دنكو الله أنت ركنا جلا نده ولو ما أجابون الله ما كتير نان كتير نجلا عليمون ممندنا جني نعم. يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم. يريدون أن يخرجوا من النار كافر نكو يوم لا ينبغي جانا بيننا إن كان يرمونه ينبغي جانا بيننا يروفهم الله كي وما هم بخارجين منها يخاكم تجي بكانو يبكى جانا بيننا كي يخاكم تجي بكانو يكى ولهم عذاب ينقطع ميدانا مقيم ينقطع دومان تجني أبدا أنت كوتنا بدا أنت نقتنا بدا أنت ميروكنا بدا. نعم. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. أفايرة الله جمع من يجو والسارق والسارقة فينا يجو فينا يخري فاقطعوا أيديهما كان في كتم كتوا جزاء كان تغادي نيكتو كتولي يدنا تغادي نكنيا يا بما كيفون تبغونا كسبا إذا كان كترغوي نكالا كان يعان كتير دانا نكالا كان نكرين دما يقول لك دما نتيجة يقول لك دما يقول لي نكرين كمان. نعم من الله يجل الله يا والله الله عزيز الله نيندانا حكيم الله نكيتانا أفجاني النقمة الله كي وجانية وجاني أجمع يغرني جاني النقمة سيد النقمة أجمع يغني يغرني أنت أكو يغني جاني يغني جاني لو يغرني باتن سو هذا وري يغرني كم خنيس هذا وري يغرني كم وانت جاني إندي ما كنا بس يغرني جاني يغرني أنت أكو يغني خفية يغرني كم نفية ما يغني أنت أكو فية كنا نيجي الله جمع يغني جاني النقمة التي وجانية وجاني سورة نور سورة النور. نعم. بوجرك دينتي وأخرى موتي أتي يري قرآن برناو مخيريا أتي يري قرآن برناو مخيا أتي كنغ سنتي والسارق والسارقة فقطعوا أتي قول لنتي أنا تقودنا خبرها مبتلو دو خبر والسارق والسارق كنا مبتلونيا دونك فقطعوا اقطع العمل قول لنا أتي قول لنتي أنا اسمه دنا خبرها أتي يري قرآن برناو بنو مخيريا أتي أنقوكم لكم والذي سرق والتي سرقت أتنقوكم لكم قتل الله جدا ناوما القرآن جدا ناوما أتيكو ناوم بني بانجل جنا القرآن نيا ما كنا في علي بن أبي طالب ما تقول لما أبو الأسود الدؤلي كنا ناوم بانجل أبو الأسود الدؤلي كنا ناوم بانجل يعني شو هذا اللي قال ناوم في الجسر أبو الأسود هذا ناوم بانجل
ali kharalle ma ti ali man qur'an wala qur'an mo ti yere naw qur'an e bara naw ma yere ya ha Allahu akbar qur'an mo qur'an tude qur'an tude lemon Allah ganna hinu dayin kama na'am فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم فمن تاب شربنا توبي من بعد ظلمه أنتوني مندم بالله أدني فيانا ينانا اللي أنتوبي بكر سيانا وأصلح أنت أجيب قولنا عند أدرينا مغبي أنت أجيب قولي شرون دبرني فإن الله يتوب عليه الله كان يتوب ينانا نبارنتا لا تقولي جنوب من غير مغمان توبي بالتا أنينه التائب من الذنب كمن لا ذنب له نعم ومن تاب الله عليه نعم إن الله غفور الله الجنوب من قبر دانا رحيم الله نسينا نعم كتوبا نونا نعم ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير إلا قلتها ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير. أنت قاعد فنن كرا ولا؟ فانكين هذا. وشوني رقم بانيا النسبة وتمام. أنت رقمنا أفوكم الجاهلية يبغون ومكينهم أن الله له ملك السماوات والأرض يلا أنت النبي أما توبا يلا ما توبا ألم تعلم يلا ما توبا أن الله ننتي الله له ملك السماوات والأرض ننتي كم بطني لنيم بطني رمرانتنا يا كم بطني لنيم بطني رمرانتنا يا anga de gol burende bare mo ko Allah ga dal fi yam pana maka ya ba o kamunun yake imarante na ba nya yo ajibu man yasha aw yemme nyanga katana ga khanwa tangol li buru nyanga wa yaghfir liman yasha aw yam pana yemme maka ga khanu ke ko mangana tubi na kana ba o kamu gere yake sumarante na ya wallahu ala kulli shay'in qadir Allah ni reniya na Allah ni katana na fondu ka jarano أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. نعم. يا أيها الرسول أصلوا عن القرآن فلن يفعلكم يشون كشورانه يا أيها الرسول صلوا عن القرآن يشون كشورانه فلن يفعلكم أما يا أيها النبي كنت مدرس عن القرآن يا أيها النبي الله كان ينبغي مكخلي أنتني يا محمد لا كنت قتيا
يا إبراهيم يا موسى يا عيسى يا داود يا سليمان يا زكريا يا يحيى خاب محمد كنا كنيا يا أيها الرسول ولا يا أيها النبي أنا أخذ أنا أخذ كندوا كوني كان النبي مدرني كم نقول كلا ونجمع كوني كان النبي يكون متنوع دروني كم نقول كلا ونجمع الله يا أيها الرسول يا أنكن باريكي لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر شروبي نيغا كنين كافرا كون نخونا اغاني كتابي غانكو يهودي نكو يقول لبرجانا كنا مغان تشنوندي دي اي كافرا كون كنا مغان تشنوندي دي من الذين جل يموبني دي قالوا يغتي آمنا منافقين ينكم كوبن يغتي آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم منافقين ينكم يقول لبرجانا كنا مغان تشنوندي ينافقوا كنا مغان تشنوندي ikabra o kena makan cilondi wo naam kubeni ga titi amanna otomundi khayti otomundi bi afwayi ile tanko tira kunya ide walam tu'min qulubuhum isondo munga tomundi entam imo tomundi o min alladina ado yemu be ne khadi hadu kunga yahudi annanka o sammauna lil kadiri anda munafiqni porde terin kandala nyamunya nya garenda nga igatella ko yahudi ne kuda ina mumini ni kutalin kana idiga munga ina daga kontrandi bali salagango yahudi ne kwa bawo munafiqin an tu madina yahudi no munafiqin nyanyi no madina munafiqin gabe shumbo madina ya munafiqin gabe shumbo madina ko nyaya bo yahudi ne ko ay ni madina ya ita won ni madina ya dan ko yani keta iga allah faran diga mundo muni diga mun tere nyana di tiandi yahudi kwa sammauna ترين قانونيا منافق نقول ترين قانونيا مونيا لقوم يسرون آخرين شرطني كم كوني فدك يهوديني يعني كما ري مدينة فينا خواج إسلامي عندما منترين قاتل لكنا يكون فيها ما فدك لم يأتوك كنجر يمريكا تنكنا النبي فينا كم فدك خلوكوا يعرفون الكلمة يكون يهوديني يعني يقال الله ديغان قاني لغنا نفراغنا إلا يعني قال الله ديان كان لغنا نفراه نايلا من بعد موادئه يعني ديغانك أتري مغمبالي أكوني مغمبالي يعني يقولون منافق يهودي كو يوتني ميدانا إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوا فاحذروا اتخذنا لغا الله فارنكو شروبني غنا جيني قال كده الله فارنكو يلا غنا بمنا كتم دنيا كو خدا كتم دي الجلد كتم دي ولا الفحم نام بتن داري دو في سينام بي نام بتن بدخته نا تشتون دي فرن كما نان جوم كوي فري مبالي نام بالي كوي فرن كان نان يلا دو دبن نوغا نان تيكي بايدي اجينيا كندو كرندم بادا ina tiyeli muhammadu gana katun dendo sinan bin nan bata kan da yake na gaishu fa hujuhu hadakan ki take kadubati kana hadakan ki laka wai lam tu taw illa ga makan ki na ga da gidin nan le nya ko su yani fa'adaru Allah to baka gidin nan lake kama du gidin nan lake na wa man yuridu Allah fitnatahu Allah kana cirebe shankun din lamuru wa man yuridu Allah fitnatahu Allah kana cirebe yangan katan din lamuru falam tamliku lahu min Allah shay'a an kan annabi dan arbani yonto baka kaman kama hari buccinne Allah ta kari ni baka yangan kate ke do sanku deke har buccinne ulaika anda kuma kan kutu buredun ko worde allajina kwani yamubeni lam yuridu lahu an yutahhira qulubahum Allah be ma kanu ini sondo mun cono di baka nafa kuma Allah me ma kanu ini sondo mun cono di baka kafra kuma Allah me ma kanu ini sondo mun cono di baka mushrika kuma في الدنيا دنا نغمري يشوف الدنيا الدنيا نغكيه دنا نغكيه سامو ينيدانا لهم في الدنيا خزي يا غوني دانا دنا نغمري سامو ينيدانا دنا نغمري رغونتا غوني دانا دنا نغمري ولا في الاخره عذاب عظيم لا ركوت رحمن قتل لا اورغني اغني جهنم بروي ينغان قد شنتو اور جهنم بروي الله من كو تكيني كان كيني دانا الله كان تانغاي ودو مؤمنين لمونچو
سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين سماعون للكذب كو إن قارونا ترينكنا قاتلكو يهودين كودانا بمعنى إن تي محمد قاتل يوم بينكم محمد ريكاران تنيا aga gidinga lebe ko anta tawreta no ko ke fayade anti garanti nyai daga gidinga lebe ko anta tawreta no ko nga yoni abdullah ibn salam Allah faranti la fatu bi tawrat khaliti tawreta nga di mana wana kiti tayi qur'an fe de tawreta khalite igari to ki tembi ki bakana gidinga lenga yenkam abdullah ibn salam ke anti tembu no ngade adi ki jelo bi ba Allah faranti to safande to anta kharangito adi kita tafai gili ngale ngai pai tawreta no na e kunyani sama'una lil kadhib ini garenya terinkana igatella ko kapalle mondanga akaluna lil shut igolle ni haram yige nya kiti muso yige nya harame ini kenya kana kiti muso yige kenya igana elwa kiten taranga ado dina ni me karanga dina karanga igati ti église chadaka ni nyani khani bakandi injirono egli cingole suwa inirono i kopro for ni do kesini nyano ko na nyige ki dina ko na kiti muso nyiga na nyile nyigene ki dina nga na nyige ki dina na sama'ul akaluna lisudi fayin ja'uka yeli ganari katanga nandan nan kiti na kanga fakuma bainahum annan kitina ka gana linganda nga anna kitina nga aw arid anu andali nganda nga washe kitina ka anni tokono ma bawa ngana kitina ka itidu menite gidina le ga tawreta nga iwadu ngete donc ay tawreta nga nenu mo wana ngana kitina nga tegi kan tudu andali nganda nga kitina ka nga titomu andali nganda nga washe kitina annan palle ko ya wa in tu'rid anhum yalla ngana palle ko ya ama dunga kitini langa ina kanga yani falan yaduru ka shay'a iran tantoro ti arbani shwa tora shuti makira kanya nanga wa in hakamta khayalla na kitina kanga kunga anga wakile nan kitina kanga fakum bainahu bil qist annan kitina ka tiklo ngonta kunya inna allah la tubuti allah yuhibbul muqsitin allah la tulongonto nyamulla na وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين وكيف يحكمونك من يقارني كتانا يمدومني إذن كتانا من وعندهم التوراة أني ما عندك كتي التوراة نقونا عندك كده كتي كنا التوراة نقول fiya hukumu la la kitanga tawrata ke no gidinga lenga yenga yi bimbagande arrajmu wal qawad bimbagande wal rajmu ado gidinga le ay tawrata no ko inda kiti ke dubani tamani gari kitam ha ya yani fiya hukumu la summa yatawallawna min ba'di zalika angana kiti na nga kitongunga ina ili fallo ko ni ke tongu ke kitem palya inte dungane tayi Allah ti wa ma ulaika bil mu'minin mumini fatia ubati mumininia yeliga do tongunya inda kiti tawreta ngaya no ngaw gidi ngalle ngay qawadu ngay bimbaga ngay tamutu ngay naam inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nurun yahkum biha an-nabiyyuna الذين أسلموا للذين هادوا والربانيين والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. نعم. إنا أكو أنزلنا التوراة والتوراة كي ينقلي فيها هدى كان دي نانونا ونور النور نانونا نور كده aga titundo sharia min bangandini kenga tawreta nokhona ma kanya ya ko bi annabiyuna annabi nyimmu kitini ti tawreta keya alladina annabi nyimmu kube aslamu igado duqaya la danga igado duqaya alla kitundanga igado duqaya alla rakutonindanga yani kun annabi nyimmu de kitini ti tawreta ngaya bawo tawreta kande ngay noro ngay aga kitu laga na gibangandini lillajina wo kitini ya mundanga hodu yo kubeni ga yewude nanga annabi nyimu ya kitini dango warrabaniyuna ado tuano al ulama arrabaniyuna qoron dana sirun kwa nan tuano nyani shiron qoron dini ya dinan kama kun rabbaniyuna qoron dana siru tuano wal ahbaru ado karangano yani awtu ahbaru ni yahudi ni tuano nyani الأحبار وارجعت نكاب الأحبار يعني يقولون إنتوانو يمكن كنا لنا الأحبار أما الرهبان كني ونشرني بطانو قربي ونشرني يمكن كنا لنا الرهبان يكون يفايك يقتل شانكان تل من دبر يقولون نوعنا يباني كنيانا ولقلا بطانونا تاعو عند دكا دو سوسيتي وكبرتنا يقتل دبر لي Brazado kebon nakanga ndaga di batten martandi singi maka linno ko yogo ha ndalla bembani ni kunno labbe nondo deben nakanga kilometer ni tammi baka abani ga chutten no ngono na 50 de barno abani ga no do ndo gol nyaalo ko be ndo me kafri ni nyam di mana nkenki ko ngani kuligana iga hinni nga jaxal labbe nga nyala ngano nga a 50 ngano nga yugo sindeli katel labbe kiya ki labbe kiya na tikeni muslime na de tanto ku ci ku igana anto ko ngani igana labbe ke de cilinda tuba su aga burun tinna nga xaf nti nga buru ke ko bari ya tinna ki tinna ma buru ko ya tuba ta ni nguru na tinna abani ga tengu ne ko nga sutten no isini ko yana ruhbanu ni ko ruhbanu fi shawma na chanka chon de bari gunnya nga bani ga labba tan ko ni ruhbanu ni na نكره voilà والأحبار أدو يهودية نتوانا خورو كل الأحبار بما تفونا إيجا شرون لغنا إيجي كندنا إيجي خورون ديني بما تفسجو الله غدا تواهو بخليفيا جل التورية تواهو يعني من كتاب الله جل الله كتابه أجل التورية الله قال تنغامبيا نا خليفيا يشرون مرنا كنيا كما نا شرون تو يندي وكانوا عليه شهداء شهدا لنيا يعني التوريتا كما فلا تخشوا الناس نبي من عندهم موتون خماتون شرون مده خماتون يهودي لكويده خماتون ونصارى لكويده خماتون كافر لكويده واخشوني خكنين كلا بانيا ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا خما جون كل خا ترمنه jonko be la manen ngani kiki muso xama ci musu de xama ci ndabar de keni jonko nyala man nyani lara munna fa bultine lara munna fa karana wa man lam yakum bima anjalallah sherba anga ma ci fo ngala ga yan kandi tawretan no nga sherba anga ma ci fo ngala ga yan kandi injili no nga sherba anga ma ci fo ngala ga yan kandi qur'an no nga yani fo ulai anda kuma kan tu bure dum kon worde umul kafirun wa kafir laga do tanga kasa naam sulu mera وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والعنف بالعنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. يعني تغاد خدي أغاد يهودين كوا خبار من خدي كمان عندي بقوا يرخد نا يهودي لغني بقوا نعم توراة نشون نخونا كوا أتي وكتبنا عليهم فيها أوجبندي يهودي لكما توراة نخونا فيها في التوراة أوجبندي كما مانا أوسبتندي كما أن النفس يعني يمكن كلا بنفس تاني يمكن كرني أنا يمكن كرني وأنا كرني لكن ياكي والعين يا أخي نكرني بلا عين تاني يا أخي أنا نشرني يا أخي كرا وأنا يا أخي كرنا يا nanti kene sere wuru binte nyaade kene sere kala wuri ken tay de anga de sere nyaaken karta nga nyaaken kanna anga na sere karta ina kanna ikunna mani sere wuru binte ku imani bimba kande nyaano ku ngaw har sere de nda jeni sere wuru binte ngana yani intangi di ngalla ayi ina cetin ni ferenya ita nan peten pete finpinga do sinan bi nenga nan yila do de nga intankarni intangi di ngalla Allah ki kenyan tano seren cuan banin ki Allah maka urigin tahun ten serian karanga وكتبنا عليهم وجب دي بلد على غنكم كما نشر ديننا وسمبانا دينا أن النفس بالنفس أنا نشرن كري إنا كرنا والعين يفقع بالعين كامل ناحي يا أخي نكرن كامل ناحي كامل والأنف تجدع الجدع نايا نترون نقول نكتو والأنف تجدع بالأنف يعني نقول نكتيني تامن نقول أنا نشرن نقول نكتو ورجين تاخونتي مخيان تاخونتي ولا نقول نكتونا والأجن ترونا يقطع ترونا كتيني غادي بالأجن تامن تروا أنا نشرن ترون كتو ورجين تاخونتي مخيان تاخونتي ولا نترون كتونا والسن تقلع kambenga bogotini kambenga khosene bisini tanen kambe khosone ngala wal juruha hisasu jodindu bimba kande nyanya newo angana chere jodi yani antu jodindu takandin tenyani de jogindi yogo ne wonte bimba kande nyana kuma anno kundi anya bakande igana chere no moto tinamo ogana kili nanti kebe kada no moto labo ba akara no moto agana ti gori ate labu tini falla khotenga donc kenga dia nyambaka bimba kande nyani kenga voilà na seren jodi togen angana kile agana asuba faida khote ke khosena do bal aga khote na bimbaga nintinya no khote bimbaga nintinya no khote yani jodi ndu kutu bimbaga nenga nyanya ha khote bimbaga nintinya ni iren parandangiya kina be jodi bimbaga nintinya no jodi nga angana seren kotu wonan kata angana katu ti guma wonan katu guma nga kangana chere nyimmen kara on tan nyimmen kara angana chere nyimmen kara ante angana guma mutan na nyimmen kara agana du poko malulo ngasan khaba kanta donc jogi ndi nyogo ni yi bimbaka ndente nyano ko ngatia nyamba ko nga hala kinga fe wal juruha qisasun jodinde bimbaka ndenya nyane tambu tuwe nyane to man tasaddaqa bi cherebe idan jogi anti nyampa mi dan chere laga ide karim anti nyampa fo wa kafaratu lahu aw nyala keda ngal kafara ajana keda ngal junubu kafara yani man lam yahkum bima anjala Allah sherebe annama kiti ki funda laga da yankandi aga ni bimbaga ndem quoi parce Allah de bimbaga ndem kya ko yere o gama kiti ti kenga shu sherebe gama kiti ti kenga fo la ka wumu zalimun ko man yani to nyunano Allah ga de kebe yankandi tawreta nokonga annama kiti te Allah ga de kebe yankandi injili nokonga annama kiti te Allah ga de kebe yankandi qur'an no amma kiti te ko man yani zalimun to nyunano Allah ga mitanga to nyunano وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور
مصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. وقفينا وتكندي أو تقفا يقفو أدو وقف يقف انتبه يقف يبقى من تنوي وقفينا يرني بطولنا تكندي وقفينا وتكندي على آثارهم النبي يمون شدانجي فلي ودكو تكنديا بعيسى بن مريم أنتم مامور بانان عيسى فلي donc annabi ñimu ku su dangi falle wode isa tokkindiya isa wada to ngu qur'ane tan pille do tani kardiya na maryama ka to ngu qur'ane tan tan jikedo na to na tan do sikko tan jikedo na to ha na tan jikedo na to maryama to ngu qur'ane kenyai tan jikedo na to musaddiqan yani ke isa kundu tongondin dana nyani lima fondanga bayni yede ikenga kane gele annabi nyimmunga mina tawrat amana musa ke isa ke ari tawreta tongondia amutu injili nyalli kasaken donc ari tawreta tongona mi tawreta garandio tawreta atokunga qur'ani nukunga tani tamido segwa wa atayna wal injila wala injili mutu nakin isa khaya injili khay qur'ani nukunga tani tamido filoya ya itna asara ke injili kundu fi huda kande ngano ko bakka cankunta ko kilenga wa nuru noro ngano ko na o musaddiqan injili keri na nyatto ngondinda na nyayi lima bayna yadayhi kitabu be ni garakani min at-taurati gelli tawrata injila ari tawrata tungundi amara garandi ari tawrata ke sharhaya amara buruka de ara sharhaya ay ko qur'ani gadi sharhaya amari buruka de ari sharhaya bawa yang korea wa mawdijatan keni ke injili ni kawandi fonya ya lil muttaqina allan kanano ndanga وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله إنجيل دونكوني وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله إنجيل دونكوني إن كيجي تفهم الله قد ينقل إنجيل كنوما نعم بما أنزل الله فيه نعم ومن لم يحكم بما أنزل الله shereba angama kiti tifunge alla gada yankandi tawretan nokonga shereba angama kiti tifunge alla gada yankandi injili nokonga shereba ama kiti tifunge alla gada yankandi qur'anin nokonga fa ulaika anda kuma kan kutu buredun kon worde humul fasiqun wa al fasiqin amana al fusuq wa awliyani al khuruj an ta'ati llahi wa ta'ati rasulihi jaton fusuq mana yigere ni yen to konkrinanti fo way shiqatu aga ni naka progro no kuma anga bakaya anka allo silama ko ni nga mbugu anya fatihiya makina fe fuju khuruju an ta'atilla an allah ga mutanga fasha na وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. يعني
نصفه أمور ولا يراي لك فيناكو وأنزلنا إليك الكتاب أنتم التوراة تنكوبا وده إنجيل تنكو وري القرآن كايكتا نعم وأنزلنا إليك الكتاب وده الكتاب ينقل لك تنكين النبي خيا آدمي القرآن الكريم بالحق ولينقل لك تنولي وما ينقل لك غاريا مصدقا لما بين يديه من الكتاب كتاب كنت كقرآن تنون دين دانا يعني ده كتاب بيني كجولنا على كاني إذا يانك أكاني من الكتاب على أتمنى من الكتاب أو يعني من الكتب أدنى مفرد يعني أو يعني جمع يعني مفرد يعني خول يعني جمع من الكتب ومهيمنا عندك القرآن وردي كيان الشيطان عليه ناس أنتني أولا عليهم الكتب ومهيمنا عليهم من القرآن كيان الشيطان كتاب كتب كما يا مهيمنا أولاني شيطانا مهيمنا أولاني كيتانا مهيمنا أولاني دنتني أني أميننا على الكتب أني حاكما على الكتب أني شاهدا عليهم فاحكم بينهم يا إن النبي مي أنن كيتي أمتون كنا يهوديا نمو ونصارى نمو عرب أمتون كو أنن كيتي شونا كنا بما أنزل الله كلا كده كده yang kami Quran ini orang ولا تتبع أهواءهم maka degodo Yahudi ni kuyong tilingan bateng de maka degodo yani hada merem kuyong tilingan bateng de amma ja'aka igata langir di bakka fonka makengari katanga igata langir di amma bakka fonka ma ja'aka kengari katanga min laqi galitongu likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja amana likulli wahidin أيها الأمم لكل بمعنى لكل واحد أيها الأمم يا أمتونكم بني شجاي أنكنا النبي أمتونو إيسا أمتونو موسى أمتونو mana ya ummatonu bani shugai Allah ne mun diken kamandanga shir'atan sharia nya sharia bani shugai Allah da sharia nya ngandanga anga tokkini kenga yani torete gumu sharia nya ni ma ga tokkini ken injil gumu sharia nya ni ma ga tokkini ken quran gumu sharia nya ni ma ga tokkini ken wa minhajan ado kille sunna ado kille wala insha Allah aganya ga agala Allah kan la ja'alakum ummatan wahidatan an yakhshuna groupe bani jama bani sharia bani dina bani filli bani kala maken kan bawo annabi nyimmu ku isu dina ni dina bani ya sharia ni mbogu manten nyam mew dina keke al islam at tawhid asul bani khashare ni kude kunyam mbogu mewre kenya tigalla farenti nahru ma'sharul anbiya atoku annabi nyimmu jama أبناء اللاتي أولا تيلموا يانو تيلموا أبونا واحد وأمهاتنا متفرقة وفاضني فاض بانيها أغني الإسلام التوحيد خاو أمهاتنا وما نكون متفرقات كن بتفتان تنا بكاميا يقولاتي تيلموا خشوا فاض بانيها ما كنا خاماني تبانا الله فريد كان نبي نمو تيلموا يعني يبو تيلموا يعني يشوني فابا باني أمان يشوني دين الإسلام التوحيد باني خاشرية لكودة متفرقة كم فتفلا زنانا بكامي كان الله قتي يعني لكل جعلنا منكم باني شغالي قال لك أمتون كوا موسى أمتون إيسى أمتون محمد أمتون باني شغالي وني وندي دانا شرعة شريعة باني شغالي بلان شريعة ومن هذا أدوك الله بمعنى السنة أدوك الله ولو شاء الله قال يقول الله قالوا لجعلكم أمة واحدة أن يخشون الجماع باني جروب باني شريعة باني خشوا أن الدين باني كنزنا ميبغنا تمون كله مرامر بدو كارينا نعم الله ده ولكن كا الله ده كرجا نكسر ينبغو موريا ليبلوكم فودو إنك جاربي فيما آتاكم يقول الشريعة بكنا ina ka jaraba no ko ngawo ina batana tu bakka kutana ina sere tu bakka sere brema ina nyamar kala kala tu bakka
nyamar kan chokinda nanga fastabiqul khairat kad mefrika ta khairin gollu nyaide ila allah marjiukum kasurini sage katta allah ya ila allah marjiukum ashikwan quran nako ashikwan quran nako ila allah marjiukum jami'an nam kasurini sage katta allah kasu tawrata gumungo injil gumungo quran gumungo kasuri sage katta allah ya kala na sage katta allah فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون هذا نيمي شغني فوفو دينا كي دونانو خمير مالا غدا باني سو خباري تونغون كينيا غارانتون كينيا الله غامي كو تونغون الله تو كو غارانتون